Madzulo abwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya Zanyengo. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuwomba pa nyanja zathu kuyambira usiku uno. Choncho anthu onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja zathuzi akupemphedwa kuti asalowe pa nyanja. Tikuwunikiranso nyengo ya chipironi yomverera yomwe ndi nyengo ya mphepo komanso ya mitambo madera ambiri, ndipo mvula yamawawa igwanso madera ochuluka makamaka a mzigawo zakumwera komanso kumpoto. Zonsezi kamba kadera la mpweya olemera lomwe tikuliona kuzungulira pali chifukwa lomwe lizitumiza kwathu kuno mphepo zochokera kumwera chakumvuma, moti zosadabwisa kuti usiku uno kukomba mphepo m'madera ambiri komanso ndi kwa fumbi, ndipo mvula yamawawa igwa madera ochepa a mchigawo cha kumwera. Mawa kudzacha ndithu kwa mphepo komanso kwa fumbi madera mchigawo cha pakati, koma mvula yamawawa idzakhala ikugwa madera ochepa a mzigawo za kumwera ndi kumpoto. Ndiye mawa dzaonesese ndithu kuti zavaleko za mphepo chifukwa kudzakhala kukuzizira madera ambiri monga ku Blantyre, kulilongwe komanso kuzuzu, koma kuzazira pang'ono madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera mchigwa cha mtsinje wa Chire monga ku Balaka. Mawa masana nyengo ya mphepo idzakhala ikupitirira madera ochuluka mchigawo chakumwera, ndipo mvula yamawawa idzakhalanso ikugwa madera ena mchigawo chimenechi, koma tiyembekezere nyengo ya fumbi komanso ya mphepo madera ambiri mchigawo cha pakati, ndipo mitambo ichuluka idzaoneka madera mchigawo cha kumpoto, ndipo kudzakhalanso kwa mphepo komanso kwa mvula yamawawa mwapo ndi apo. Ndipo mawa masana madigiri akatenthedwe adzakwera nkulekezera pa 24 ku Blantyre, koma kuzazira pang'ono ku Zuzu ndi madera ozungulira, koma tiyembekezere nyengo yofunda madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mkuja uno ndipomwe nyengo ya chipironi idzakhala kuti uchepa mphamvu m'madera ambiri, komabe nyengo ya mvula tiyembekezere madera ena mchigawo cha kumpoto monga ku Nkhata Bay komanso ku Karonga. Madzulo ano munali ndi ine Alick Chibanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.